Donk, ena enn lalwa ki'nn vote lane dernier, donk le Waste Management and Resource Recovery Act. La, le gouvernman pe vinn an plas avek enn sistem kot sak menaz pou gagn trwa poubel de tri. E donk, enn poubel pou le dese zenero ki pou al donk dan le landfill a Mare Chicose, enn poubel pou le dese organik e enn poubel pou le dese dry recyclable, donk plastik, papie, karton, metal, kanet, et cetera, kann e kanet. Donk, le gouvernman pou met an plas de sant de tri. Donk, pou ena sant de konpostaz e de tri. Tou bann dese, bann dry recyclable, zot pou triye e zot pou anvwaye zisteman dan bann sant de resiklaz kot zot pou gagn enn deziem lavi. Donk, tou sa, se bann inplemantasion ki pe pran letan. Pe bizin osi gete o nivo de lakolek, kouma sa pou pase. Donk, nou, nou pe atann ki sa bann mezir la pou vreman met an plas par le gouvernman. Se pa tou lemonn ki pou kone kouma servi sa bann trwa de tri la. Donk, ena tout enn edikasion pou fer, kouma Livio inn explike, sa sanzman de mantalite kot enn dimoun ti pe gagn labitid met tou dan enn sel poubel, aster la, li pe retrouv li ek trwa poubel ki pou mete dan sa bann poubel la. E sa, se enn zafer ki pou pran letan. E antouka, nou, nou mision dan We Recycle, se travay otan ke posib avek le pouvwar piblik pou ede a linplemantasion e osi pou fasilite latranzision kot dimoun ti pe zet tou dan enn sel poubel. Aster la, bizin kone ki pou mete dan ki poubel, ki zour scavenger pou pase pou tel, tel tip de dese, et cetera.